give me butterflies when you smile, and it feels so good. I just can't hide. I wanna hold your hand, but I get too shy. Just me and you. What should I do? I used to be so quiet, like a flower on your wall, and everything around you made me feel like I was small. But then you said my name. Now it feels so strange. I've been waiting, oh so patient. Now the colors on my room are changing. Oh God, this feels walang moms eh. Vlog ba yan? Tuwa siya na. Gumi.
Oh? Tagal na nilang mag... Melts in your mouth. Sausaw mo na eh. Isawsawan ka sugar. Hindi, meron ako. Raksa. Ay, dito ka. Ayan. Bel! Birthday, Tita Ken. Happy birthday, Yeah. Happy birthday, Bern. Thank you. Alexa, nabusog ikaw? Tita Candy, happy birthday. Nabusog ka ba? Nabusog ka? Ate Sophie, nabusog ka? Dito lang, nabusog. Balik pa. Isang oras pa. Mama Joy, nabusog ka ba, Mama Joy? Isang oras pa, pwede pa. Asan yung mga doggy natin? Ay, ito pala. Chichi, Miku. Betoy. Betoy, nabusog ka? Say hi to the vlog. Huling-huli, oh. Bonbon, nabusog ka, Bonbon? Opo. Ha? Eric, gutom pa, oh. Gutom pa, Rick. Ha? Antok na ako. Kita kayo, nabusog. Hey! Ano, kumusta ang birthday mo? Nanay, happy birthday. Ako tapos eh. Kain pa, may isang oras pa. Birthday, nanay. Tinak. Sa akin to purple na purple eh. Sa akin lang to ba na? Dami lang si Bern talaga. Dami naman. Thank you. Akala ko aswang. Sugar, akala ko aswang. Bern. Natin ang ano. Tip. Thank you. Thank you, Tito Sugar. Ito kay Bern daw. Tito. Kahit lang pa po. Buksan mo daw. Buksan mo daw para makita nila dito kita. Bilisan mo. Thank you kay Tita Sugar. Tita Sugar, Tito Kiko. Tita Sugar, Tito Kiko. Alina! Kailangan na... Pwede sa kwarto. Ganda. Ganda kasi malinaw. Thank you. Try ko na. Thank you, Mama. Let's go na. Ben. Hi.
Parang namin to. Ayun, mga bola. Pero isa pa mo dun sa swiping. Kaso hindi ko kabisado kung, ay, ba't ako? Oh my God! O, yan. May swiping sila dun ng inquiry. Ayan o. Tikat sa binade. Wala. Ay, wala. Sabihin ko. Wala kanina no. Sayang. Lakasan mo, be. Bern, laro na kayo. Halika na. Oo. Yeah. Halika na. Lalaro daw kayo. Tara, okay na. Hindi ko na video, ha? Kaya na lang. Kailangan tatalong siya. Go, okay! Ay! Ay, grabe! Pakita nyo na yan. Nakakuha siya yung ibet. Kaya nagkawa lang. Give me butterflies